Bang kethek ingdeng kethom kechok Diphu Lorulangso along katalon pon. Langpher constituency Longsep LP School ahem aduk jangthang. BJP East Karbi Anglong bang 17 Mahila Morcha meiphi atum aphan appointment letter kepajir. Chiti niphai 15 arni Amreng constituency along APHLC amei kangni. Kardom, Karbi Longri Abirta along pen non arni kangsam apor abirta, birta athanji abang Sami Ojang Terangpi, non birta angton pen arjupon sinang. Karbi Aron Barim Chorkli Chobijo anim rokom kapangcho ponji aphan pura Karbi Kurusar Chingrum Amei pu amahang pathek pondet pen pini Chiti niphai 16 arni anke ningkan kethom kechoklo. Laso KKCA ingdeng kethom amahang kethek Diphu Lorulangso Rasinja Sarpo ahemtun alongsi aler alon pen talon pon. Adap apor KKCA alam ingpur pondet aphi siarkli ponsi vomut vokan lan pon. Vomut vokan anta mephun pusi kurusar atum pen than pachini pon. Laso aphi mei ingni ponsi KKCA kethirpi asai hem aphan lapen ason ason alam mei along ardi doklong pen chingki chethan ponsi ingsamjin pen mei pachun pon. Mei along kachetodun arat atum aphan KKCA atum pen mask ta rondun. Mei nangji pulo, lasi di mei kepha alamthe kejai. Longle aputhak. Nohok setame ilitum prapjin pen Karbi Kurusar Chingrum Amei arni kevang lama pangjar koiji adim kachethan chimumji amaro ahemtunpi abang prapjin pen ilitum konatsi kithing poma, konatsi kepado poma, tiri pia punon, kadokave kachingrum non ason ningkan isi pen kachingrum adim ta konatsi pi poma. Neli ekdom aphan. Arlo atum ta ke dak kopima kecharli nangji ason abang charli dam nangji. Kecharli, pharem pavong pavang charli charje. Lapen kedang lok ke charli ponte la-an sose si meji puchokji pusi matha dam. Lasi chethan name, nelitum arong along chethan name. Ahut isi Karbi pen Dimasa aron vangdet pen neli osomar chopathelo, osomar mahang pathek ponlo. Laso oso mahang pathek ponji pirthe nangpahacheji aphan ke neli kesungdetlo. Athe Arnam, Arnam ajakong pen ke si osomar chopathe pon chethek chotji. Laso oso pirthe nangkehacheji ahut nelitum arong along la-ansi akesung ke dolo. Te laso oso pirthe non nanghachepo. Anke Hemphu lopeng kechak amonit abang avedetlo, laso kurusar abang avedetlo. Longki Dera te hem lapuson son akesung jongsi sopinso atum kachechini dam ave pulo tangte, kurusar atum kachechini dam ave pute, so-arlo atum me chini dam thekthelo. Ne pini Hemphu lopeng chakdun lokji pu avelo. Ne pini parai ase ne kechak dam lokji ne thekthelo. Ako pen Arnam nangthan tanglo, Longmukrang abang nangthan tanglo. Sopinso atum aphansi adeng pikang pensi pini arni an sitame sopinso. Rang akesar atum sorsa pon lang kali. Seta chethan pon lang. Lasi kurusar upo amat hala akam angdeng lele ako, asi akekre ako, kejun mate kejun paphrang lo. Amat hala kapangthirji aphan ching le chingthi pen kabor hedet, katini hedet, ha kurusar atum kethan ateng pen amen amon angdeng ahon avan aphan katini hedet nangji aphan laso abang pangching pon parpedet. Chorsa amatsi kecho kejun paphrang longpo, katini la dojai, la pangthirthe ta dojai. Aphrangsi neli Karbi Longri Abirta atum aphan kurvangthu pajir-iklo. Athe nelitum KKCA amei along nangchetongdun thek lapen labangso ilitum Karbi aron barim karkli kaphijo aron alam aputhak arsikjit pen ladak pachethangji aphan nanglitum sitame anarjit apor pen dak nangdodun pon nangtum aphan suri suri nelitum kurvangthu nangpajir-iklo. Lasi nelitum kipuji abangke Karbi Kurusar Chingrum Amei KKCA pi apotsi amahang pathek nangkoklo. Lapen nelitum Samchom Amei keseng pen chenglok, se amen ketarlip, lapen ke ason ason, porom puthi, lahai hui nelitum penang an kelong dolo ningkan hini vet angbong pusta. Nelitum KKCA amahang kepathek nangkok abangke Karbi aron barim atum, karkli kaphijo atum an, nihang nirep kedo pen chenglok kadokave a-Karbi, konat ma Karbi karkli kaphijo atum an abangke non abangke se karkli kaphijo abangke non ingbobom nangne. Ove kimi atum abangke vophu kebine ani on achinelo, keron kebak man pen achinelo, la hor abang patheret patheret chalo. Hor en epin ta hako pen arkli bomlo. Ta non apirthe nangkeplangthu abangke chepharlephak. Laso along kachepharlephak ajoine si akaprek kaprek adhorom along kachepa-okdun dolo. Seta nelitum abangke chepa-okdundet pule kipudun kali. The Karbi atum ta kedo, kedobom atum ta chepangthir te mesenji. Athe identity ke lahelo pusi nelitum jongdam pensi nelitum Karbi Kurusar Chingrum Amei nelitum penang an Samchom atum pen chingvailo, Kuru Kulak atum pen chingvaisi KKCA amahang pathek-iklo. Lasi KKCA amahang pathekdet pen nelitum Samchom Amei kadokave pen 341 nelitum sengponlo. Se amen nelitum 1119 an nelitum kelong-etji aphan nelitum ninghang, rivekji lapen pelongvekji, rat athengno pavanvekji. Lapen non nelitum jongjong se amen kelongtang abangke 595, achuning ke 342 bela. Penang ke la nangleroklo. So-arlo atum vote keche sor pen chenglok, ingthum ingrang ingki, lokrok luchin karchu pen chenglok. Kadokave so-arlo atum kenangji an kapharem meme ason an abangke 71 do. Lake Karbi aso-arlo atum kacharhe charje pen chenglok kadokave pen 71 do. Laso along pen non nelitum kelongtang abangke penang an 51 le-iklo. Nelitum lahai tame nonsi ingsirbom ingchabom la, la rat athengno kevang aphan nelitum KKCA pen chesong, nelitum chesikpon-iklo. Lapen non nelitum pini ladak mesen pensi nelitum mei sitame nelitum pichunpon unlo. Lapen Hemphu Mukrang Pira Singja nelitum arklipon, Arnam Pharo, lapen adunthu Kona Abur, ilitum la Karbi Anglong along sitame jati jabor suri si kedo tema jo. Jat ajati le do sitame Karbi Anglong alongsi nangkedodun pote Karbi aron atang, Karbi akhei atum kerengdok kerengni ason sothe akaprek kaprek akhei atum ta rengdok nangpo. Athe bang aso jongsi Kona Abur longlok, Corona longlok pote ilitum Karbi ta longlokpo mati ho. Lasi ajat akhei lo sitame laso Corona abangke kepelongledetji aphan nelitum pini Karbi Anglong Kurusar Chingrum Amei ahin ba Karbi akedo-an Karbi Anglong akurusar atum pensi nelitum chingrumsi pini Kona aphan, Kona Abur ta nelitum saiponlo. Bongchin Arnam nelitum non malomso aphi nelitum mei kejut ahut nelitum Bongchin Arnam puji, lahelo nelitum kachesikpon abang. Lakha 11 Langpher constituency kapharlopon Longchap Ingleng arong along kethirtang Longchap LP School ahem bi chainong aroi mandet. Pinpurmi kedamtang 1995 aningkan school establish det pen 2004 aningkan school recognize longdet aphi council pen kelangpon pamemedet lapen thanbang kememedet ajok pini arni Longchap Ingleng arong along kacharli osomar atum mo nangroi. Bokolia pen Karbi Longri along birta nangpale Chandra Hanse. BJP party la-an sose kapangtang ponthuji aphan pura nominated MAC Sima Ronghangpi, BJP East Karbi Anglong District Committee amaiphu Dhonsing Teron, BJP East Karbi Anglong District kongchunbang Dilip Ronghang atum arideng pen bang 17 Mohila Morcha East Karbi Anglong District Committee amaiphi atum aphan appointment alo kapajirpon. constituency arlo Longle Ethan arong along APHLC ajakong kachepherang ahut rat thurpak pen kachesong kapangtangji aphan kachesik. APHLC Amreng constituency amaiphu Rajesh Phangcho kachepidukpik ajok APHLC ajakong kangtang theklong. APHLC long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! Hemprek longle tik! Itum sase! Hemprek longle tik! Itum sase! Hemprek longle tik! Itum sase! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! Pini abirta la-ansi kangton chotlo, kardom.